Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Batang berita malam tu, Opis Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia, MOTAC, mengkang ngemeranka ulah besaup enggau pemain industri ke bukai ba tuju ngerumban mulaika pemanah tikas industri dagang temuai, seni enggau main asal negeri tu. Menteri ba Opis Menteri tu, Dato Sri Nancy Sukri madah, peransang dikena nyungkakka ulah nya bepun ari Projek Rintis Gelembung Pelancongan Antarabansa Langkawi, LITB, ti udah nyadi kemalin ngagai perintah sebedau netapka pemutus muka pintu penama entara menua ngagai orang menua bukai. Ku iya, batang tuju endang deka nentuka semua sida ba industri nya angkat baru lalu bulih bepenatai pemisi udah dua taun napi penanggul. Iya mantaika pekara nya nengah laman Facebook kena Hari Satu. Beduduk ari pekara tu, Kaban Parlimen Batang Sadong nya ngelaluka ulah besaup enggau sida ke bukai nyungkakka agi pengawa ke tau ngangkat sereta mai menua tu dikelala serata dunya. Dulu ari nya, Dato Sri Nancy enggau Tourism Malaysia udah ngatur randau enggau Qatar Airways ti diarika Dato Muzamil Mohamad. Randau nya ngembuan tuju deka nentuka program ngelakuka penerebai bilun keterubah ari Asia Barat kelimpah pakej nemuai ke bukai diatur enggau mujur. Berita diteruska enggau 55 anak patu balu ari Kompleks Kebajikan Jumaani Tuanku Bujang nerima pemeri duit raya ba program Amal Ramadan Yayasan Ragat kena Hari Satu. Program nya dipenyadi Chairperson Mendam Yayasan Ragat Toh Puan Dato Patinggi Ragat Kurdi Taib. Manager Kompleks Kebajikan Jumaani Tuanku Bujang, Najila Nisa Suhaili, mai dirandau madah sida berasai temegah ati enggau pemeri ti disuaka maya nya. Jadi ini adalah satu satu perkara yang amat positif dan kita dari pihak Kompleks Prihatin amat, amat gembira lah kerana ada pihak seperti Toh Puan yang sanggup untuk datang membantu memberi sumbangan dan diharap agar ini merupakan boleh menjadi contoh kepada orang yang di luar sana lah untuk sama-sama membantu Prihatin. Madahka program nya patut nyadika chunto ngagai gerempung bukai, ku iya, Kompleks Prihatin Lantang Ati laban bisi nyanggup nganjung pemeri ngagai anak patu balu baka ke dikereja Toh Puan Dato Patinggi Ragat sehari nya. Harapan agar lebih ramai orang yang membantu kami di Komplek Kebajikan Jumaani Tuanku Haji Bujang Sibu lah. Macam saya katakan tadi, ini merupakan NGO dan bantuan ataupun kesedaran orang ramai adalah amat penting untuk kelangsungan komplek. Berita di Sri Aman, 100 iku raban kurang penatai pemisi di Kangau ngulu pengerami Sejambah Kasih Hari Raya kena Hari Satu. Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah udah bejadika pengerami nya ke diatur ba sebuah hotel. Pengerami nya diatur dikena meri bantu ngagai sida ke kurang penatai nyediaka diri nyambut Hari Raya ila. Kelimpah ari nya, Kenyalang Gold Card, KGC, Bantu Pemati, BIK, Rakan Strategik, KGC, enggau Kad Orang Timpang Pendiau, OKU, bela bisi disuaka. Ba berita nangkan ke tu, gintir mensia mayuh di Pelilih Sebuyau bela ampit bebelika barang murah ari pengawa ngatur Program Bejual Malaysia Sebilik, PJKM. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato Julaihi Narawi maya bejadika pengawa ngelai program nya ba Balai Pemansang Sebuyau kena Hari Enam madah, rega barang ke dijual ba program bisi diberi diskaun nyentuk 30%. Tu, ku iya, mandangka PJKM nyadi chara ke engkeman dikena ngurangka tating belanja rayat dia lebih agi semanjai bulan Ramadan tu enggau sebedau ngintu Hari Raya ke deka datai. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Sebuyau ngarapka program nya ulih ditandu baru dudi hari ila. PJKM seratu diatur ari 16 nyentuk 17 April ti bejualka mayuh macham barang pemakai. Kaunsilor Peter Nanggi maya dirandau madahka iya besetuju bendar PJKM nya dipajak kelebih agi diatu mayuh rayat betapi enggau penanggul ketegal pandemik COVID-19. Terlebih lagi dalam masa masyarakat kita terkesan sangat kerana terlalu lama MCO, PKP dulu. Jadi jualan yang macam ini memanglah sangat-sangat di nanti-nanti dialu-alukan kita. Sekurang-kurangnya kita mendapat dapat membeli dengan harga yang lebih murah. Ke serak tu berita di Limbang. Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Bukit Kota, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail udah datai ngulu pengerami nyambut Nuzul Al-Quran Rengat Pelilih Limbang. Pengerami nya diatur Komiti Mendam Pengerami Islam Pelilih Limbang di Masjid Jannatul Firdaus Sitak Limbang kena Hari Satu. Tusun pengawa maya nya bela disempulang enggau pengawa nyuak ke bantu pemakai ari Opis Pemansang Raban Bansa Kemas. Di Serikai, program Abas Ukas Komuniti Semara Ramadan diteruska ba Surau Nur Permai lalu bejadika surau nya kena Hari Satu. Program ke diatur begulai Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak Ukas enggau Surau Nur Permai nya bela digulu urung 80 iku bala mayuh. Maya nya mega Kaban Kunsil Negeri Repok Dato Sri Huang Tiong Sii bisi nyuaka bantu belanja RM3,500 nengah projek mit menua pesisir MRP ngagai surau nya dikena ngatur program ninting taun sida. Ba jaku iya, iya madah program ke diatur sehari nya tau bendar negutka agi kaul enggau pangan diri. Ku iya, rayat negeri tu patut berasai beterima kasih laban bisi tuai ke ngembuan timbai runding jauh baka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti semampai ngungkupka bantu ngagai rakyat kelimpah ngemendarka pengawa ngaga projek transformasyen menua pesisir di Dun Repok. Ba berita nangkan ke tu, Gerija Saint John Leo Batu udah ngatur hari diri sebilik beserimbai enggau Hari Paskah tu tadi. Kaban Kunsil Negeri Batu Danau Paulus Palu Ngumbang ti ngarika Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir ke mega Kaban Parlimen Limbang Dato Hasbi Habibollah bela dipebasa bejadika pengerami makai lemai Hari Paskah maya nya. Ba jaku iya, iya madahka program nya deka ngendutka agi kaul peranak genturung pendiau dia. Maya nya mega iya ngungkupka geran RM50,000 dikena ngaduka Gerija Saint John Liuk Batu. Agi nampung isi berita, Opis Kereja Raya JKR Sarawak udah nyai Sempeka Pemereti Ati MOU enggau Opis Injinia Malaysia BEM di Auditorium JKR Sarawak Kuching kena Hari Satu. Tuju MOU tu iya nya ngemendar nyaup sereta nyukung BEM numbuh lalu ngatur opis sekretariat iya ba Indu Opis JKR Sarawak di Wisma Seberkas lalu nyediaka bantu pengawa opis ti deka ngemuntangka bala injinia enggau sida ti berejista ba kandang menua Sarawak. Direktor JKR Sarawak Datuk Insinyur Zuraimi Sabki maya pengawa nyain MOU nya madah iya endang ngelaluka pengawa nya dipenyadika. Dengan adanya pejabat sekretariat BEM di Kuching, hubungan di antara orang atau pengamal berdaftar dari Sarawak dan BEM dapat dieratkan melalui komunikasi yang lebih berkesan. Selaku pengarah Kerja Raya Sarawak, saya mengalu-alukan kewujudan dan menyambut baik penubuhan pejabat sekretariat BEM bertempat di Ibu Pejabat JKR Sarawak, Wisma Seberkas ini, ya, Kuching. Iya mega madah pengawa nya bela nerima sukung ari Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pemansang Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal Sarawak kelimpah bisi sukung ari Kabinet Nengeri. Naka tu dulu edisi malam begulai ngaku Simon Tawil, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.